Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Hey, shonan tur konta akoba i felis anochi a bosnan. Welkom seka nos aki riba e pagina entrevista ku danki ku bo ta sigui nos tur dia, tur ora. Meskos tambe un bon tardi besnan na Kòrsou. Mas ku klaro nos ta kontento ku bo ta huntu ku nos. Ai mi ta den trein un ratu. Mi ta den trein, mi ta buskando pa wak kon mi ta hasi para kaminda mi tin ménos lus. Mi ta poko sodá pasobra mañana mi ta kore hopi pa yega na trein. Pero mi a yega nèt na tempu, anto aki seis minüt mi ta bai for di trein. Kaminda nos para na e stashon aki, pa despues nos bai e siguiente kaminda ku ami lo baha for di e trein. Shon tur, wèlkòm ku nos, bon bini. Nos ta kontento ku bo ta huntu ku nos. Awe nos ta ban kombersá ku un di e kandidatonan pa presidente òf di APFO. Mas ku klaro ta un sindikato, sindikato mas grandi di Kòrsou, e sindikato ku mas miembro na Kòrsou. Hopi hopi kos rondó di e próksimo elekshon aki. Hopi hende ke sa ken lo ta e próksimo presidente di APFO. Awe nos ta kombersá ku Meneer Martina, kende ta un di e kandidatonan. Tin dos kandidato mas. Dos kandidato mas. Den segun dianan ta bai, nos lo toka nan dos tambe. Hopi importante ku den entrevista aki lo bo tuma nota ku mi ta bai hasi hopi pregunta, anto kisas preguntanan di papel tambe. Pero preguntanan pa esun ku ta miembro, esunnan ku ta sigui APFO na Kòrsou por sa eksaktamente ki desishonnan tin ku tuma próksimamente. Mi gradisí e konduktor ku a laga mi keda sin mi masker bistí, moda ku boso por wak mi mas mihó i komprendé mas mihó loke mi ta papia. Ke men di APFO tin ku, si bo ta miembro di APFO, bo tin pregunta, manda nan libremente riba e e live aki pasobra mi no por wak inbox awor aki, ku no ta ora mi yega kas, anto nos ta hasi e preguntanan aki pa bo. Nos ta ban kombersá ku Albert Martina. Promé ku mi introdusié, mi ke pidi bo share e programa, kompartí esaki. Mi no ta kontento e kandidat di hende ku ta wak, men kuminsá kompartí e programa pa sigui mas i mas hende haña chèns di mira esaki. Hopi desaroyo na Kòrsou, anto mi ke para ketu un ratu asina ke riba esaki. Anto permití mi hasi uso di algun minüt pa un kos un tiki personal. Anto mi ta hasié awe, promé ku e sigui biba su bida rondó di mi persona. Carlos Manuel ta un bròder di mi. Carlos Manuel a wòrdu voorgedragen, si mi por a komprendé bon, den korant, paso di parti MFK mes mi no a mira nada ofisial. Carlos Manuel a wòrdu voorgedragen bira minister plenipotenciario. Carlos Manuel sa ku mi ta un gai masha, masha, masha krítiko mes. Mi no ta laga nada ku tin di gobernashon di e pais ku mi stima pasa. Ta wor aki ta bira un reto pa ami, no pa Carlos, pa ami, pa mi keda e mesun krítiko, pa mi keda e mesun stret, ora mi amigu tambe, si dado kaso e mester bira minister plenipotenciario aki na Hulanda. Un kos si mi ta lamenta, lamenta inmensamente kuantu hende awe, pero bon, ayer e notisia ke a sali den korant, kuantu hende awe a hasi uso di nan tempu pa bati e gai aki di tur style, flecha, hacha, pali piki, pali matin, pali kabu, tur tipo di kos bo mira wòrdu lansá direkshon di Carls. Simplemente bisando, ofendiendo su skol, ke no tin skol, ke no tin det, kaminda ku ta hende ku skol e ta. Por sierto, mi papia ku mama awe ku di ku mi kon su yu a yora pasobra meneer Manuel mester a bandoná skol. Pero nan a splika e yu ku ta pa un mihó kousa. Papia ku un wela awe ku tambe splika mi kon bon kontakto e komo wela ta tin ku e meneer aki. Anto ke ta lamenta inmensamente ku esaki ta bai tuma lugá. Pero mi punto ta ku duna espasio pa e screening kanda no shonnan. Duna espasio pa e gai sa ki ta bai pasa. Anto bo mester si tin kos robes den su screening, ami ta promé ke ta topa meskos ku kompadre Chong a topa ku mi. Esei e sa tambe. Pero di kurason, duna espasio na e kos pa e kuminsá kana. Ora ku e kuminsá kana ku tin kos robes, nos mes ta atendé huntu ku boso, nos ta atendé kuné. M'a mira appnan ta bai rònt awe ku ta un tristesa i un bèrgwensa pasobra e tipo di appnan aki ta wòrdu skibí. Ami tur hende sa ku mi tin un kos di skibi, mi ta skibié, mi ta tag don i kut paden. Si mi tin un kos di bisa, mi ta subi mi plataforma ginanan, mi ta bisa loke mi tin ku bisa. Pero e modelnan shushi ku kos ta bayendo anto di hendenan ku bo no ta kere, hendenan intelektual, intelektualnan ta esnan ku ta atakando mas awor aki. Pero mi sa dikon, paso e show e dushi bida ku ta tin den Kas di Kòrsou ta bay paga próksimamente. Anto awor aki ken ku bin, nan tin ku bati asina aki kibra. Esei tabata lokual mi keda bisa relashoná ku Carlos Manuel, manera mi a bisa den komienso ku ta un bròder di mi, anto Carlos sa hopi bon ku mes bon ku nos ta, mes krítiko mi ta riba dje, paso e tambe por sierto ta un hende ku riba Facebook tabata masha krítiko mes semper bai, pero awor aki el a haña otro ròl, e tin ku bai sinta den otro stul, anto den stul di nan ami si tin keda sinta den di mi pa mi por atendé kuné di un òf otro forma. Laga mi lesa ki nan a kustumbrá ku hendenan manera Anthony Vegina, otronan p'esei no por deal ku e gai yòn por wòrdu skohé ku puesto. Korekto, si. Ami no ta, mi ke papia mes ku Meneer Vegina paso e no ta invitá mi na nada di Casa Kòrsou. For di 2018 mi a sali na nan un aktividat kaminda ku komo eks militar mi a invitashon, pero despues di nan nooit meer wat gehoord di Casa Kòrsou. A saka mi for di lista di mail di Casa Kòrsou, pero E ta bon. Ok, m'a baha for di trein, mi por papia un tiki mas trankil. Laga nos ban yama bon bini na nos invitado. Nos ban legu mai Gas di Kòrsou, legu mai Carlos Manuel, ban papia un tiki ku di sindikalismo. Señor Martina, felis tardi pa bo na Kòrsou i nan. Wèlkòm, bon bini, promé biaha ku nos riba entrevista ku. Rekas, bon tardi. Danki pa e espasio. I set na Hulanda Kòrsou mi bisa bonochi, na Kòrsou bon tardi. Na tur bo siguidornan. Nos ta habrí para pa splika ke a motivá nos pa awe ta kandidato pa presidente di APFO pa e próksimo elekshon di 25 di yüni awor. Sí. Promé ku nos yega Inana mes, no? Segun mi tur hende konosé bo den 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 notisia último aña aki kaminda ku bo ta basta krítiko riba bo sindikato. Pero ken ta Albert Martina? Bon, práktikamente mi ta un empleado públiko. Mi a drenta servisio di prizòn diesinku di aprel 1991. Pues mi a kaba di kumpli 30 aña di servisio. Mi ta un persona, nan tin makisá, mi ta kasá, mi tin tres yu i mi tin seis nietu. I alabes, for aña 91, mi ta miembro di APFO. Esei ke men, mi tin 30 aña tambe komo miembro di APFO. I alabes, mi tin for di 2001, 2002 den grupo di servisio nan di prizòn. Pues mi a kaba di kumpli 20 aña den grupo di servisio nan di prizòn. I mi na sinku okashon, inkluso awor aki, mi ta presidente di e grupo di servisio di prizòn pa APFO. Santi Maki sa ta mesora, mas sinta den diferente help desk, komishonnan di Kamer di Statuto. Na 2010, esun mas importante tabata tempu di aanbod. Ora ku mi sta bai pais Kòrsou, ma tabata den e team, sorry, ku a traha diferente bezwaar pa diferente empleado públiko. Mi ta tambe den diferente grupo di akshon di APFO, awor i den pasado. Mi a bai masho ki kongreso i konseho, den tur mi ta trese moshonnan pa adelante nos organisashon. Ja, ja. Kortiko sí. Kortiko sí. Sí. Nunca bo tabata den directiva di APFO anteriormente, sí no? No, no. Anto, ora bo contesta, mi a bista cu mi ta papia cos tan stret. Na un ocasion, 2012, estando riba un non-actief, pa motibo di denuncia di corupcion, e tempo ei, ex minister Kadewelsu, Sí. Mas denuncia di un ambtenaar balans met de ley den de prison. Lamentablemente, na no a sigui ke caso, ku prueba, kaminda un propiedad di gobierno a bai pa prison. Den e aña 2002, a postula mes pa directiva di APFO. Ta un kampaña hopi feroz nan a hiba kontra mi persona, serando e orden di prison. Anto mi a keda kòrtiku pa 40 voto, so mi a haña 360 i piku voto. Dus asina el a bai. Ok, ok, mi a komprende bo. Ora bo bisa esaki ku loke pasa den 2012 ei, na mi na mi bisa bo asina aki bo no skai mesora den e tema no, e no ta straña mi. Pasobra APFO último añanan aki, bo konosé APFO 30 aña, pero mi no ta rekonosiendo APFO komo un sindikato fuerte mas di Kòrsou i te asta sierto kaminda mi no ta rekonosé APFO komo un sindikato honesto mas di Kòrsou. Mi sa ku mi ta robes den mi pensamentu. No, mi tin, ami ta, mi ta papia ku nan stret, nan ta, anto, sin tira ku lodo, sin ofende yu hende, nos ta bisa ku manera ta. Nos ultimo kongreso di ocho ku nuebe i diesinku di aprel ultimo a saka afó loke hopi hende ta sa kaba. Un gran mayoria di e miembronan den direktiva no ta funshonando na e nivel deseá. Esei ta prueba. Anto pa loke bo ta bisa kondukshon, direkshon di APFO di 2018 pa 2021 sigur a laga deseá. Nos no por skonde esei, e ta nada personal. Pero e pruebanan tur hende ku ta sigui periodismo, ku ta sigui informashonnan general, por a tuma nota na ki nivel esaki a riba. Pero bosan bosan a trek aan de bel sufisiente den 2018 pa 2021 ta tin sufisiente bia ku bosan a indiká esaki na na direktiva i tambe sobrá miembronan di APFO paso e kos ta manera kos tur hende ta mir'el pero tur hende ta like ora bon ora ku e e direktiva aktual a sinta no, nos a kaba esta elekshon na 2017 no. Ta tin potret ta, no, elekshon di di gobièrnu 2017. Ta tin potret ta skedu di di miembro di AVO den seno di partido politiko. Anto miembro di direktiva no. Foi dje nan kaba yenda tabata mira ku epa tin un kos ku no ta klòp aki nana. Bo san a trek aan de bel sufisiente pa bisa epa e koki ta bayendo robes. Wel, mi ta bisa bo den tur frankesa Nos ta hendenan ku ta dokumentá nos mes, ta masha karta nos a manda na diferente okashon di mal kontentu ku sosten di miembronan na RTKK. Mi tin ku bisa bo tambe esaki, mi ta bai mesora riba e tema, kaminda na 2019 bo sa ku ta tin un vònes 22 di februari 2019 tokante e tema di nullijn. Sí. Kaminda ku ker hasi redukshon pa empleado públiko kondishonnan di trabou. Korekto, sí. Nos a sigui esaki hopi ya seka. Tur reunion nos ta bini. Tur akshon nos ta ei. Nos ta serio ku nos orashon pasobra nos ta stima nos orashon. Sí. Mi tin bisa bo nos a trek na bèl diferente bia. Entonces e kos no ta personal. Pero loke bo kaba di remarká ta un bèrdat. Tin hopi miembro sa ta mal kontentu pero tin e kultura di miedu i ta pensa ku ora nan trese e reklamo dilanti nan ta wòrdu tratá di un manera diferente. I hopi bia ta e direktiva bo tin ku deal kuné. Si bo tin kalke kaso di korte òf wat kalke un issue na trabou ta nan mes lo bo tin bai yama. Wèl, seka nos esei ta bai otro. Nos ta reklamá, kritiká nan ku base, pero nos ta sigui dilanti pasobra nos organisashon a sigui krese den prizòn kada dia. I tur miembro di APFO, sea na prizòn òf den un otro instituto òf un otro servisio, ku aserká nos, nos ta duna nan sosten. Foral ora di bai korte òf nan mester kalke sirkulario, landsverordening, beschikking, kualke kos ku nan tin mester. Pues nos si nan sa ku nos ta kritiko, nos ta para pa transparensia i integridat. Anto ta esei nos a bin ta hasi, no awor aki pa años. Nos no por kambia modelo mas, pasobra ya nos a madurá kaba asina aki. Nos lo no partisipá na niun sorto di shantahe di ofresimentu, mi por usa un palabra na hulandes oke, omkoperij, chantahe, di ofresé algu. I pasteshi, manera nan ta bisa na Kòrsou, mi ta gusta e palabra ei, pero ni un sort di pasteshi por bini den nos direkshon pasobra nos ta denunsiá tur hende mesora. Nos ta kontentu ku loke nos tin. Pero bo a bisa un pregunta hopi fafel, bo a trese pregunta fafelu, mi no sa ku tur hende ta kapas di kontest'é transparente i ku bèrdat. Ya, m'a comprende bo. M'a comprende. Mi ta spera cu cu nos por haña contesta asina aki mas bia pa nos por keda. komprondé kiko i kon kosnan ta kana i lo kana. Bou di bo maneho esakinan lo bay kambia si dado kaso bo skohé pa ta presidente di APFU? Esakinan lo kambia? Mi ke bisa esaki mesora, pa no tin nada mañan Dios ke. Manera tur siudadano, mi tambe vota dia diesnuebe di mart ultimo. Esei tur hende maki sa esei. Mi no ta miembro di niun partido politico. Kada un biaha lo mi vota pa esun ku ami ke i di mi eskoho. Den pasado mi ke bai kòrtico sneki na 2000, memoria no ta fayami awor aki, 2003. Kaminda Frente Obrero saka ocho asiento. Bo ta ei? Hallo? Sí? Bo ta on? Sí, mi ta on, sí, dal bai numa, ma yega kas. Mi ta ripití. Sí. E bai bek un tiki den tempu, kòrtiku. Na 2003, Frente Obrero saka ocho asiento. Nos a vota p'e partido ei, pero nos sali kritiká men pres den luna di mei, ferozmente pa motibu ku el a sinta den un reunion i sali hasi otro kos den media i papia kosnan ku no ta kuadra di nos orishon APFO. E tempu nos tene un rueda di prensa, nos a bin ku dokumento, sea esnan ku ta gusta òf no, mester a akseptá ku nos ta transparente. Nos a bin ku tur prueba, ku nos no tin nada kontra di men pres e tempu ei, ku ta Mirna Luisa Godel, Eso nos ta hendenan ku ta pa loke ta nos trabou sindikal, einan nos no ta hasi niun distinshon. Pues asina lo bai tabata un prueba pa hende mira, bo a vota X partido i a sigui hasi e trabou. Eso pasobra mi no ta forwagt nada bèk di e partido. Kiko nos ke? E bon maneho pa hiba Kòrsou dilanti i tambe salvaguardiá e posishon hurídiko i adelanto pa tur empleado públiko. Esei ta bai bira e maneho tambe awor aki. Pues e partido awor aki, un partido diferente, un coalicion, sorry, diferente awor aki. Ku hopi, mi ta kere hopi hende ku nan expectativa, nos ta respetá kada hende nan forma di mir'é. Anto nos ta positivo i transparente, nos ke kuminsá na sero ku nan. Anto nos lo hiba maneha serio, na momento ku e kos no ta bai bon, nos lo denunsiá esaki, pero semper bai den e ámbito, e afan pa kontribuí pa un, pa un adelanto, no pa kibra. Miembronan ta miembronan ta kla pa duna bo persona un sosten pa ta próksimo presidente di AFO paso i ora mi usa palabra ta kla miembronan ta kla pa duna e konfiansa paso segun ami bo mes komo miembro bo sa ora di afrotá hopi bia despues di duna otronan sosten. E ta un den den tur sektor bo ta ña bo benefisio di duda ta un ròl masha grandi enton e pregunta ta hopi klave ku miembro ta kla pa dal e stap. Anto e stap ku mi ta bai papia di dje ta e slogan di mi bo ta kisa, mi ta papiando kinan di e kambio real. Kambio real ta usa tur loke ta bon, pero trese e kambionan fundamental pa hiba e sindikato bèk na e nivel ke mester ta. Anto mi tin ku bisa bo, lastu simannan aki, sin ta hasi un propaganda positivo, pasobra nos ta gusta midi nos mes normal. Nos ta hañando bon señal, bon sosten den tur sektor. Pero esei nos rabia afó despues ku kampaña kuminsá despues dia diesun. Bo tin mas kisa ku djabièrnè awor tin un rueda di prensa, komishon di elekshon a yama un rueda di prensa dia diesun i nan lo presentá tur kandidato. Anto i nan despues djei bai dilanti nos lo bin ku nos programa riba papel punto pa punto kiko nos ke hasi, kon nos ke bai logra esakinan. Anto tambe mi tin ku bisa bo ku diferente grupo, bèrdat, servisio i persona individual a kuminsá manda sosten den nos direkshon. Un kos nos ta bisa si, nos ta keda humilde, pero e sosten awe moral mester kombertí den voto. Sí. Mi no ta duda si ku un parti sigur lo bai pa e kambio real. Awor, nos lo tin ku hasi propaganda, bende nos mes ku e realidat. Nada nada falsu, paso propaganda falsu lo hiba bo na de, na des, un desastre despues. Sí, Bo no por korekto. primiti algu, bo no por kumpli kuné. Korekto. Despues di awor ki mi por bisa nan, Loke nos pretende di besi ta un bon papiamentu i nos ta sigur ku nos lo logra si e miembro tambe kambia su mentalidat. Ki nos ke men ku esaki? Pa bo logra, bo tin ku motivá bo miembro pa bira militante. Pero pa bira militante mester tin, e mester sa su derechonan i obligashonnan. E mester miedu di represaya. A pesar ki rato lo mi sa bo e kontenido kon nos ke trese kambio. Pa nos kaba i kibra ku tabú i kultura di miedu. Pues si mi ta kla, ta un palabra bon ku tin manda den direkshon i ami lo kampañá, nos lo bai mas kaminda ku nos por. Plaka nos no tin pa hinka den kampaña, pero nos a sinti awe ku nos ta bendishoná pasobra tin kos ku no por bisa bo ainda, pero despues djabièrnè tur media, tur miembro lo sa den diferente sektor nos ta kuminsá haña sostenan den diferente manera, sèn nos no ke, pero e nan lo bai sinti i mira e. forma ku e kampaña aki ta bai kana. Ya. Unda ta e, òf kiko ta e e e nesesidat mas pisá pa presidente nobo di AFO kuminsá kuné manera e próksimo elekshon pasa? Kiko ta e kos ku bo ta bisa esaki mester kuminsá atendé kuné hopi lié pa ku miembresia? Pa mi bisa bo bèrdat awor aki, e liña kòrá ku nos ta kana kuné awor aki ta e funshonamentu di CGOA. E forma ku tin kada den otro, e forma ku ta feedback ku miembro, su miembro mester wòrdu informá. Ta p'esei ta mará na e parti di GOA, mester bin un boletin kaminda ta informá e miembro kada periodo kiko ta hasiendo p'e. E forma di hasi intake pa kada kaso di posishon hurídiko. Ta hopi decepcion den e parti ei, pa nos ta na tempu, mester mas hurista pa yuda, pasobra APFA tin hopi miembro ku por duna un man den e jurista bijstand team. Ta ta bon pa bo sa ku tin un JBT. JBT ta e team ku ta yuda konsehá direktiva i e miembro pa posibel kasonan ku por tin éksito den korte. I e parti promé ku bo yega einan tambe, e parti klachten en geschillen, reklamo i kehonan, kual lo mester hay un bon monitoring di tanto di e miembronan di direktiva di APFO i tambe di e ofisina di APFO. Pues e den hopi bia nos ta kuminsá ku un kaso, nos ta hasi un intake, pero e parti monitoring mester sigui. Kon bo ta komuniká ku e hende? Via mail, app. Anto nos mester drecha nos bestand kon nos ta komuniká. Pasobra awor aki e parti digitalisashon bo por komuniká hopi rápido i feedback. Mester tin un grupo di hende, un werkgroep pa manehá diferente órgano ku nos ke trese ku ta faktibel i ku ta práktiko. Pues e parti ku mi a bisa hoy di CGOA ta unu, e parti posishon hurídiko, e parti di atendé ku Raad van Minister, Konseho di Minister, si por un protokòl pa atendé meskos pa tur miembro den tur nuebe ministerio. Pasobra gobièrnu ta partí den nuebe ministerio. Anto e ideanan, Conseho di Minister ta tuma decision, e tin repercusion riba bida di tur ciudadano y tambe empleado publico y tambe e personal cu ta cay den NV y stichtingnan. Pues e parti ta masha masha importante pa gobierno sa ke por verwagt di sindicato, con nos ke hiba e dialogo cu gobierno den CGOA y pafo. Pasobra APFO ta e e sindikato di mas grandi di Kòrsou, si bo ke papia di Antias, nos ban pia asina ainda tambe, ku riba 4000 miembro. E parti kantidat ta importante, pero APFO tin hopi miembro kapas i ku konosementu, pero nos tin ku hasi uso di esakinan den tur sektor pa medio di transparensia. Pa bo pa bo ta efektivo i efisiente bo tin ku konfia e hende i inform'é i habri bentana ku porta di organisashon. Esei ta e liñanan mas importante ku mi ta mira n'e momento aki. Di mes nos tin e landspakket riba mesa. Nos ta sigui esaki djeseka. Landspakket di ocho área. E sektornan, mi ta bai menshoná tur awor ki ta ocho nan ta. Bo ta papia di zorg, bo ta papia di onderwijs, rechtsstaat, asina bo por sigui bai parti finansiero, e beheer, etcetera. Anto einan nos mester ta yena nos mes ku informashon, yena e empleado públiko ku informashon i bai mesa tambe ku gobièrnu pa mira kon e gobièrnu nobo ta bai bai akapará e situashon aki ku Hulanda, kon e aspekto di finansa ta bai un ròl i kon ta sigui dje awor padilanti pasobra e ámtenar práktikamente pèrdè tur su benefisionan. Sí. Awor bo a menshoná diferente punto ku mi ke bin bèk un bes aki riba algun di nan, foral e último aki riba benefisionan di ámtenar por ehèmpel. Pero segun mi pa nos yega enanan Tin un situashon ku nos mester traha riba dje den sindikalismo na Kòrsou. Anto e ta hopi simpel ta palabra transparensia i tambe honesto ku otro, honestidat. Na mi duna bo un ehèmpel, den APFO a komprendé ku tin un klousula, un kaminda nai, ku si bo a postulá bo mes pa presidente di partido bo no a postulá bo mes pa miembro di direktiva. Ta nifiká ku paso mi no bira presidente di partido, mi konosementu tin ku wòrdu pone kompletamente un banda, te asta ta pone mi pensa pa mi no stroba esun ku a bira presidente paso en ta konfia mi paso mi tabata su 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 kontrakandidato. No ta kos ku mester hasi internamente promé ku nos kuminsá bai afó? Bon punto. Bo sa, Javier, mi tin ku bisa bo esaki. E ta un punto nos tin riba nos lista ku nos lo ke trese kambio bèk i asi e manera ta ta promé. Laga nos splika esaki. Nos statutonan i nos reglamentonan doméstiko promé tabata posibel, kiesreglement, promé tabata posibel ku un kandidato por ta kandidato pa presidente i alaves pa direktiva di APFO. Pero esaki a trese un kambio. Anto ami honestamente mi a mir'é un kambio pa protehá i òf spanta esun ku ta tribi di pone su mes komo kandidato pa bai pa presidente di APFO. Ke ta ta promé? Promé bo por hasi tur dos eskoho. Awor aki ta un bo por hasi, sea bo ta riba òf ta bou. Na momento ku un bon kandidato, un hende ku eksperensia, un hende ku a prueba su mes kaba, pone su mes komo komo kandidato pa presidente di APFO, si e no wòrdu elegí, el a kai afó kompletamente. Ke si hende aki práktikamente nos a pèrdè su konosementu, su kapasidat pa bin duna un aporte. Ese hende ta kompletamente pafó. Esei ta un de konan ku lo mi ke trese kambio si mi bira presidente sigur. Dikon? Si e miembro honra mi ku nan voto, mi bira presidente, lo mi kambia esei bèk. Dikon? Ami no no ke wòrdu protehá. Husga e tres añanan ku mi a funshoná i e direktiva, si nos no hasi el bon, trese kambio. Paso unda ku bo ta den organisashon aki, unda ku bo ta den organisashon aki bo por aportá. Nos a bin ta hasi e binti aña komo grupo di servisio, 30 aña komo miembro. Kes esei ta un kos mas importante lo bo kabi trese dilanti i nos a sinta semper hopi dwars ku e kambio aki. Un kambio ku a ku no a yuda nos solushon bai dilanti. Un kambio pa nan snur boka di e miembronan, sigur e kandidatonan ku ta tribi di bira kandidato pa presidente di AFO. Ah, bon, ta spera den un organisashon ku ta asina importante pa su miembronan, pa ambtenarij di Kòrsou, tin un klausula asina den dje. Mi ta spera di kurason ku e kambio aki lo presentá mas lihe posibel. Bo a menshoná aworat di CGOA. Ku tur rèspèt pa tur sindikato, pero boso ta kòrda ántes e programa ku Eligio Melfor tabata tin Hari Hari Sigui Hari? Sí, Telegrasow, sí. Ami ta konsiderando CGOA komo un programa igual asina. Pasobra si mi mira kuantu wega ta bin bai rondó di CGOA, ku masha sekresia ku loke papia den CGOA un por sali afó, ku tin un grupo apart ku ta dirigí e CGOA pa bai yama tur hende bin huntu ku neutralidat ku masha kos. E pais ta asina chikí i CGOA realmente ta un programa chistoso di televishon paso den CGOA den ultimo añanan miembresia di sindikalismo no a logra nada segun mi. Te asta nos a bai asina leu ku nos a bringa sindikato mes pa drenta CGOA. Sa ku bo ta kòrda e kos ei? Sí, nos sigui tur desaroyo. Mi ta kaba di skucha bo, mi ta reakshoná. Sí, awor mi ta puntra mi mes kiko nos tin ku hasi pa realmente CGOA bira e plataforma ku e mester ta. Bon, mi ta kontestá bo pasobra ta bon pena pa tur ku ta skucha sa, ku ta sigui. Jehová ta reglá den e PB 2008 70 i a bin un adaptashon tambe na 2016 pa loke ta e parti di kantidat di miembro. Den momento bo por akreditá i drenta CGOA komo konforme artíkulo 2 i 20 si mi no ta erá. Pues, ba bisa algu hopi importante pasobra bo ta sigui hende desaroyo base aserka. CGOA ta un bon plataforma, hurídicamente e ta un bon instrument, pero pa bo tene como un bon instrument, hende mester dun'é contenido. Na momento cu e cos no ta funciona, ki bo tin cu haci? Bin bek bo base y na tempo. Nos por mira den dje tin un articulo, mi por corda fi cabeza awor aki, caminda cu ora cu tin negociacionnan cu ru, bo no ta bia for riba tur cos. Pero tin esaki si, Bo por a tuma nota, ultimo e titular si ta biafó constante, e titular di BPD, cu ta actual minister dimisionario con ket, haci loke ta ke, mane tabata ke, cu tur e sindicatonan cu tin den CGOA. Anto esaki ta pakico? Pasobra no ta bin bek e base, no ta informa nan. Tin bia tin hende den directivanan mes cu no sa ke ta pasa den CGOA. Ta e grupito, cu tur respet pa tur hende, cu ta bay CGOA so, ku ta hay un fee pa kada reunion ei, te grupo ei so sa ki ta pasa den CGOA i te ora kos ta un slag, ora kos ku e un kaminda robes kaba, e ora e numa tin bia miembro ta sa e desaroyo ku tin. Es en bèrdat loke bo kabi bisa, ta p'esei mi a bisa hoy mester tin e boletin, mester informá konstantemente, te kaminda por lógikamente, pero e parti kaminda e sekresia demasiado ku nos ta papia dje, nos kere nan ta abusá di dje tambe, Ta pone e deskonfiansa, ta pone tambe falta di konosementu di e miembro pa ora yama reunion pa e bin sostené. Einan ta un di e puntonan débil ku tin. Pasobra e plataforma, si bo lesa e artíkulonan bon, si nos biba nan bon bèrdat, bo ta haña diferente situashon kaminda por bin adelanto bèrdat. Pero ta bon pa evaluá bèrdat. A yega un momento pa evaluá dikon e punto ku bo ta esaki ta hopi hopi importante pa tur miembro drenta den nan kabes. Nos a kabi pasa un krusada kaminda e asuntu di nulijn subi mesa foi den groeiakkoord na augustus. Ora el a subi mesa, nos a aserká nos direktiva, Bosnan reuní, Bosan tin un opinion, nunka e opinion no a bini na media, nunka nan duna opinion na e miembronan. Fo'i dje nan nos a manda karta di malkontentu, nos a manda proposishonnan, pero no a skucha nos trope. Pues, nos no ta papia pa papia, pero nos papia papia ku kontenido. Ante parti GOA mester bai sigur evaluá kiko ta koran ku unda mester trese kambio, si tin ku trese kambio i òf den e forma di duna e kontenido dor di kada miembronan ku ta kuminsá fo'i den CCVV. Pasobra ta bon pa bo sa ku GOA ta un órgano ku ta partí den dos. Na momento ku sindikatonan so ta reuní den e plataforma ei, bo ta papia di e Centrale Commissie van Vakbonden. E momento ei, sindikatonan so ta reuní. Hopi bia nan tin un standpunt, nan ta bai negoshá. Ora minister di BPD wòrdu invitá, ora t'ei, e reunion su karakter ta kambia, e ta bira CGOA. Anto tin un presidente independiente di e órgano ei pa dirigí e reunionnan. Lógikamente bo ta haña gobièrnu representá pa e minister di BPD, anto ki banda bo ta haña tres miembro di kada un di e sindikatonan ku awor na tur ta sinku ku ta den e parti di CVV ku ta drenta GOA, e plataforma GOA na e momento ei. Pero e forma ku e kosnan ta kana, forma di reuní, Hala men di kakiña. Tin kos no ta den man di nan, anto bo tin bin bek miembro. Esun ku ta traha kakiña, esun ku ta pone pia, bo tin ku denunsi'é. Si no ta keda man'é komo si fuera pasó gobièrnu duna kada sindikato 100.000 pa pa aña, ta bon pa bo sa. Pa aña kada sindikato ta haña 100.000 florin, shonnan, pa e desaroyo di e sindikato i su miembronan. Anto ami si ta hopi serio ku e kos aki. Hopi bia mi a mira lastu tres aña aki kon mi orishon ku ta orishon serio ban di finansa, mi tin ku bisa esei, hopi respetuoso forma ku nos a hiba e maneho finansiero. Tin fayonan chikitu, pero nos orishon ta hopi serio. Tur aña tin akounto ta ouditá e sifranan un forma hopi serio. Mi por papia meskos den tur otro sindikatonan, meskos di elekshon. So ni sa mes, bon sa mes, sin kere kritiká niun hende, pero e parti demokratiko ei Sí, nos ta hopi contento cu ne. Anto pa bin bek riba parti Jehová, manera mi a bisa hoy, no mes asina pasobra gobierno tin cashé mileldo den desaroyo di sindicato, mi no por ta fuerte contra di gobierno. Ni tampoco pasobra gobierno ta paga un fee pa cada reunion cu nos ta bay. Esnan cu ta den Jehová, no tur hende. No ta tur hende cu ta den miembro directiva di APFO ta participa den reunion di Jehová, ni di CVV. Dus e cosnan aki pa años ta bira manera secreto, hasta pa den directiva Tin e parti kaminda no ta informá tur kos tur Sigun momento. Stay sinku elo pa kada un hende ku ta bai reunion den CGOA anto Bo ta bon informá. sa hopi reunion mes ta tuma lugá tras di otro anto ma ya e suma ei ta keda subi bai haltu. Awor bo a menshoná awor ku mi ta bon dokumentá òf mi ta bon na mi na mi duna bo algu ki nan por ta Kiko lo bo bisa mi? Te ku te ku mei di aña pasá, 2020, um, nos por wak bek na 2013 ka firma seis konvenant, 2014 firma, no, 2013, no, no, 2013 a firma seis, 2016, of sorry, 2014 firma 16. 8 di oktober, bo Komo di? 8 di oktober, 2014 nos a firma Seis konvenant. Sí, ok, mi tin, mi tin sifra aki nan. Seis den 2013. Bai, bai verifiké normal, pasobra mi ta hopi sigur di kon m'a partisipá, protestá, bin ku proposishon. Nan mi menshoná bo nan, nan mi menshoná bo nan. Dal bai. Den 2013 a firma seis, 2014 a firma dieseis, 2016 a firma tres, esaki nan tabata ku meneer Van der Horst. Korekto. 2016 ku meneer Monk a firma dos, ku meneer Duncan a firma tres i ku meneer Conquet a firma unu. Rason pa bo. Awor. Bo tin e bestand. Sí, mi tin e bestand. Awor mi ta puntra mi mes, no, ta kiko sindikato ta hasiendo ora ei ku den te ku 2020 a firma un konvenant ku meneer Konket? Awor promé ku bo kontestá mi, permití mi bai un break komersial, ya e kontesta di bo ei ta bai abou un tiki, anto bo por kontestá mi mas trankil, so mi ta sinti bo ta ansha pa bin kuné. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Danki na Aqualectra ku ta kere den entrevista ku Shona. Nos ta buskando mas sponsor. Yo mende si bosan tin negoshi, bosan ke sponsor nos. Laga nos sa, nos ta kòmbersá, yega na un bon akuerdo ku otro, anto nos ta hasi publikashon di bo empresa riba diferente plataforma ku nos ta manehá. Señor Martina, bo a tende riba stante ei, e ta konosí pa bo. Kiko ta a bai robes ku a firma apenas un a konvenant ku e minister ultimo aki te ku 2020? Mi ta kòrda despues ku ta tin mas ku a wòrdu firmá. No, akuerdo libremente ta tin bo tene bon bon e konvenant ei. Esei ta ta e úniko tambe. Awor aki nos lo tin ku chèk wak kon e wèpsait ta funshoná di CGA. Kaminda bo pon e leinan i tambe e konvenantnan. Pasobra tur ta públiko riba wèpsait bo mester pon e tur. Pero bo hasi un ekselente trabou. Mi ta bisa esaki mester ta un ehèmpel pa e miembronan di APFO, loke bo kaba bisa mi awor aki, ta e interes buska i lesa pa bo sa kon e desaroyo ta. Hopi importante loke bo kaba trese dilanti. Pecha af pa bo. Masha poko bia un periodista a bai den direkshon aki ku mi, dje forma aki. Mi ta hopi kontento ku esei. Mi tin bisa bo esaki, tin un par di faktor Mi ta bai trapa dede di algun hende, no tin moda di hasi. Pero, si bo forsa mi, mi ta bisa nomber, pero mi no ta bai riba esei, pasobra nos bisa, nos kiba e kampaña aki limpi na un nivel haltu. Bèrdat ta, anto nos ta skonde e titular minister awor aki ku ta minister dimisionario Konket, ta un ser hopi arogante. Enton nan a permitié bira arogante, nan a lora rondó i dje. Esei ta un realidat. Awor por ta mi tambe por bin tin bia dilanti arogante ora mi tin mi miembronan mi tras ku mi ta sigur ki mi ta bai hasi. Por ta. Pero arogansia no por ta asi pa perhudiká e mayoria. E mester ta benefisio pa mayoria. Ke si konket a baila nan hasi manera ta ke ku nan pa kolmo ta bin di un partido blou ku ta man anto nos tin eksponente ku tur derecho ku nan tin ora nan kaba ku sindikalismo pa ta den e orishon di man. Sí. Pero no por ta asina ku nos tin eksponente ku ta den e orishon di man i alabes ainda ta duna konseho na nos orishon di afo. Ku tur rekonosementu ku e tin, ku tur rèspèt, trayekto ku e tin, esei no ta posibel. Nos mester a gradisié, bis'é danki. Bon, su kuma ainda tin influensha tambe den afo. Muy probabel pero no mi por prueba tur kos pasobra tin bia e man invisibel ta trae kortina man nan anto la mi pone asina ku tur respet pa tur hende pasobra ami ta asina ki mi ta anto mi ta transparente mi no ke pa yu hende wak mi kara duars pero si nan wak mi kara duars mi bisa nan no hard feeling pasobra mi ta orashon mi ta wak i no benefisio personal dus asina mi ta mir'é e faktor e un ròl hopi grandi e forma di proceder di e minister saliente y tambe di e voorzitter di AFO, pasobra mi ke papia di otro organisacionnan, pasobra e otro organisacionnan pa mi ku tur respet pa nan, ami ke keda bon ku tur hende, pero mi ta bisa nan berdad. Nan ta hopi mediatico, pero nan ta militante. So tin bia mi ta mira groseria tuma lugar den sede di AFO. Ta show den organisacion, den mi organisacion su sede, como si fuera ta nan ta esnan ku ta actua corecto, anto mi organisacion no. Pero e ora nos tin ku konta kabes. Ojalá un dia nos yega na mira bèrdat. E loke kada eksponente sindikal ta papia den media, mir'é bèk den militansia di nan miembronan. Esei un dia lo mi ke mir'é, pasobra e ora si nos bisa ban konta kabes, anto nos ta serio, anto e ora si nos por traha huntu bèrdat, den harmonia i transparente. Pero ta yen ku chutin ta klaba otro na e trae kòrtina, pasobra nan di sa, nos ta huntu pero no rebuelto, pero ta hopi ku tin. Pero pa mi bèk spesífiko riba loke bo a bisa ei, Pakiko CGA no a funshoná? E tipo di puntonan aki, pasobra na momento ku e presidente aktual ta wòrdu di stür, pasobra no tin otro palabra ku tur rèspèt p'e, ta wòrdu manehá pa eksponentenan ku a bai for mi sindikato, tussen aanhalingsteken, anto lógikamente mi por tin mira niun resultado den den CGA, pasobra ta sigui òrdunan di mannan invisibel trae kòrtina. Asta medianan na Kòrsou a reklamá nos ku nos no ta haña mira nunka nos presidente. Anto di bin skonde trae statuto ku e presidente no ta obligá di bin sali papia. Pasobra den APO su trayekto semper presidente sali papia. Sigur. I defendé e miembronan i sali pa kousanan general tambe di pais. Bo no lubidá ku APO ta te asta andelhouder den un medio di komunikashon. Boso tin tur fasilidat pa por papia. E ta berdad. Bo tene bon bon. Nos tin accion. Sí, correcto. Berdad. E ta cuadra. Pero de facilidad te ke tu bai y nan ta usa seguro awor aki mi ta kere lo bo bai mira movecion de extra seguro pasobra awor campaña ta bai cuminsa. Sí. A mi seguro no tin siamo pone nada niun caminda pero mi ta bai usa mi ingenialidad pa e e cuando bisa campaña ki toch ta balansa y nan sa cu mi ta ey pa e kos kana korekto manera mester ta balansá. Ban un tiki bèk, ban un tiki bèk riba riba bo organisashon. òf sindikato generalmente, bo ta menshoná awor ku boso ta òf e sindikato ta haña shen mil lei, lokal di sindikato ta haña shen mil lei di gobièrnu pa aña si mi no ta kibuká esaki ta. Korekto. Kiko konkretamente bo por splika ku ta wòrdu hasí ku e sèn aki? Pasobra e membresia no, ora e tende e fonan 100.000 florin no, e no ta komprondé kiko ta tuma lugá ku e sèn. Anto e kos ei ta trese deskonfiansa den membresia. No den mi orishon si, no den APFO. No? No, dikon? Tin esaki, mi tin ku bisa, e lastu añanan aki si el a baha, anto nan nos tin ku sigui kada bia e konseho i e kongresonan, pa ora tin e verslag, finansiele verslag, den dje bo ta mira presis unda a aloká e medionan, na kiko gasta nan tan. Mi tin bisa bo ku hopi den pasado tin diferente kurso, diferente nivel, miembronan mes na tur bia ta hasi e uso di oportunidat. E meun grupo ta hasi hopi bia. Pero mi tin bisa bo den nos organisashon, kuenta rason riba papel, kursonan na diferente nivel ta wòrdu organisá. Ojalá ku esaki kuminsá bèk. Loke si nos tin ku hasi ta, tin un maneho skèrpi ora ta usa e sèn, anto ken ta hende ku ta duna kurso, ken ta benefisiá òf no. Pero mi tin ku bisa bo si, APFO, un organisashon ku tin banda maneho den un bon direkshon sigur pa loke ta kita hasi ku e sènnan aki. Lastu aña aki esei a kai un poko, e parti kursonan, Pero esei nos por peka abor nos bisa den congreso ultimo, nos ke mira esei bek, manera mester ta, y usa esei efectivo, pasobra tur miembro ta mira, pero un apelacion ta bai na tur miembro, pa na momento ku nan saka e skema, na momento ku bai un mail, un karta, hasi uso, inscribi, pa asina bo yena bo mes ku konosementu, pa bo duna esei bek na bo mes persona y bo organisashon. Anto mi ta bisa bo esei, den nos organisashon bo ta mira bek den sifranan. Mi por bisa meskos ku e ta asina tur kaminda, pero bèrdat, Por mihó si tambe nos puse medionan aun mas mihó den asta nos sindikato. Pero nos ta mira bek den sifra, nos por kontrolá, nos por kuestioná tur eseinan. Sí. Ora ku mi, ora ku mi, mi mester bisa ku ora mi wak por ehèmpel e website di di den e kaso di e plataforma CGOA, ta un website na òrdu traha, un website únikamente ku su ku su profeshonalismo, lastimamente ku e komunikashon di cual un website mester para p'e, no ta tuma lugar manera mester ta. Y loke tambe mi mira bek un rato awor aki riba e website, mi sa cu boso ta wak camina, si, boso ta mirando awor aki camina mi ta, mi ta, bo ta mira por ehempel e ultimo reunion cu tabata planea aki riba nan, tabata 21 un 2021. Teki. Kisas ta tin mas reunionnan despues di esaki, pero aki bo ta mira ku miembresia no por no por lesa bek konkretamente ki dia tin algu otro planeá. Ke men tin kosnan riba dje, pero mester bisa si ku CGOA tin un di e websitenan hopi bon hinká den otro i lastimamente si ku no ta hasi uso di dje manera mester ta. Awor, bisando esaki mi ke yega ku bo na e parti di digitalisashon. Ku bo a menshoné mas trempan ku ta masha masha importante mes. Kon importante abo i kiko bo lo bo hasi bo mester bira presidente di APFO pa ku digitalisashon den direkshon di bo membresíanan? P'esei nos a bisa hoy, p'e parti ei lo bin un werkgroep pa traha pasobra konosementu den nos organisashon tin hende ku hopi mas konosementu ku mi den parti digital. Mi ta atendé ku digital, nos ta hasié, nos ta hasi bon uso di dje, pero tin hendenan profeshonal Cual lo por bin duna un aporte y yuda nos reorganisa esaki. So APFA tambe tin un website, pero el a keda mitar, mi no mira e funciona, ni e no yega a asina efectivo cerca tur miembro. Esaki mester un cos cu ta bay funciona periodicamente, constantemente, caminda miembronan por laga pregunta atras y haña contesta, etcetera. Ta den e direccion nos ta bay cu e parti di modernisa e comunicacion cu tambe ta un di e punto e lansanan cu nos tin. Dus e parti eynan nos lo yama algun experto. Tambe nos ta yama un, un werkgroep na bida pa un X periodo pa duna nos conseho y instala un medio di comunicacion serio caminda nos por comunica tur momento cu miembronan. Un hende pa beheer y atende, no caminda mi ta manda algo y nunca mas un hende no ta contesta. Esey nos no ta para p'e. Entonces e trabou ta bay tin, nos lo haci un apelacion grandi na henter e miembresia di APFO pa nos tur ta militante. Enton pa e cosnan aki funciona, no ta asina cu ta djes tres hende, djes un hende cu tin den directiva so tin cu traha. Nos ta bay trece un structura caminda tur 52 grupo di servicio ta cuminsa move. Move na serio, pasobra no por ta asina cu plataforma di grupo di servicio ta pa reuni y no bay trabou y of pa liber so, etcetera. E cos ta serio, anto e palabra boluntario ta hopi peligroso den sindicalismo. Pasobra ora bo usa e palabra ke benta, ora bo ke bo ta bini, ni nadie bisa bo, ni kon bisa bo. Na momento ku bo ta dediká i serio, bo pone bo mes elegibel, bo tin ku representá bo hendenan dignamente. I e kos aki ta mishi ku bo bida privá. P'esei, konsultá ku bo famianan promé. pareha, famia, yu, etcetera, promé ku bo disidí postulá i pone bo mes pa kalke un funshon, por ta di grupo di servisio, por ta komishon di disiplina, e por ta komishon di elekshon, pasobra AFO tin tres organisashon, lamis pone órganonan statutario, kual ta komishon di fondo, komishon di disiplina i awor ki nos tin na bida e komishon di elekshon. Banda esei bo tin e direktiva i bo tin e sinkuenta i piko grupo di servisionan. I bo tin na Sint Maarten tambe un direktiva i tambe na Boneiru. Anto nan tambe ta otro sektornan kaminda ku mester hasi un scan, un quick scan, ta kon el a bin ta funshoná e lastu añanan aki i dialogá ku e personanan di kada isla realmente, pasobra tin bia kongreso no ta sufisiente pa nos ban skrutiná, revisá kiko por bai mas mihó, kon nos por hasi mas mihó. Ke si mi konta mi chiste awor aki, ku abo no ta detective nunka, bo no sa nada, bo no sa kon orishon ta. Wèl, ta 30 aña mi tin ta bin, m'a mira kon hende ta desfunshoná, kore pa responsabilidat, m'a mira tur sort di kos. Ku tur respèt, su nòmber ta importante, pasobra nos no ke tira ku lodo. Pues, nos sinti nos kapas i bo sa anti magisa, awor aki i den pasado a usa diferente konsehero, kual ta empleadonan públiko, consultant, whatever, pa konseh'é riba terenonan serio pa bienestar di miembro. Ke esir, no ta asina un minister of un kandidato di af drenta bestuur paso e ta nobo no bai funshoná, e tin hopi kos bai siña. Nos ta keda siña te dia nos muri, tur hende. Paso esun ku t'ei, hopi bia a keda hasié den mesun forma, anto e resultado tambe ta mesun forma. Si e tin kos bon ku el a hasi, nos ta kopia nan i sigui ku nan. So tin kos bon den mi organisashon ku nos lo sigui ku nan. Pero kos nobo, bo tin ku hasi Habri e porta pa kos nobo drenta, transparencia drenta, miembronan bin ku idea nobo, anto pa nos progresá, pa nos avansá. Mi ta mi ta mira un reakshon aki nan anto mi ta bai formul'é den un pregunta. Bisa sindikatonan a bira ta tuma hende hasi foral ABVO. Mi ta bai formulá reformulá e pensamentu aki den un pregunta. Kon nos por tin garantia ku bou di bo presidensia anto mi no ta bai tira ku lodo riba ni e aktual presidente Pero nos sa si ku ta tin presidentenan ku despues ku nan a baha, komunidat a mira kon dilanti nan a bai den struktura salarial. Ta tin presidentenan, anto mi ta reta esnan ku sa pa nan sali un dia i splika ku Achteraf a bin sa ku nan hipoteek, por ehèmpel, ta tin masha gastu riba dje. Dor di sierto strukturanan den APFO nan a logra yega na esaki. Mi sa ku ta kos ku bo mes sa den e kasonan aki, pero kon nos por hasi garantisá ku bou di bo si e kosnan aki ta para i mi ta bolbe bisa e presidente aktual mi no sa nada paso As a matter of fact, mi no a entrevist'é niun bia den e último tres añanan aki. Mi no ta mir'é ta bin dilanti, dus mi no por sa mashá di dje tampoko. Pero kon nos por garantisá ku e kosnan aki ta bai para den AFU? Bon, mi ta kontestá esaki, mi ta bai promé tambe riba loke e pregunta di e miembro. Wèl, ta asina ku ta p'esei den introdukshon manabo tambe mi ID, kuantu aña mi tin, Sí. Tres yu, seis nietu, mi ta kasá, etcetera. Mi falta seis aña pa mi kaba paga mi hipotek. Anto, no tin mas kisa ku mi ta kore un pick-up 2010. Mi bai hopi personal awor aki. Kiko ta pasa? Kiko ta pasando? Mi no tin nesesidat di nada adishonal na e nivel di bida ku mi tin awor na e momento aki. Sí. Dus mi tin un kas na Kòrsou, un den exterior, mi ta hopi kontentu. Simpel, asina mi a biba. Mi ta un hende di prinsipio, mi a wòrdu kriá asina. Anto nos lo habri e portanan transparencia paso si nos hay un bevordering nos lo publica esey tambe. Ta esey ta na un responsabilidad di cada persona, ta su issue personal. Den mi organisacion awor aki mi por solicitar pa cualkier funcion di leidingeving pasobra mi a prueba esey den mi organisacion caba. Mi no haci ainda pasobra mi ta sinta riba e funcion di presidente di grupo di servicio. Pero na momento cu reorganisacion di prison awor aki, bo sa di maki esey, habri vacatura lo mi solicita. Pero Pa mi bai regla un kos, kuchi kuchi don kanga ku minister lo mi no hasié nunka. Esei bosan por tin garantia dje pasobra mi no hasié nunka. Mi ta tin oportunidat di hasi mas hopi kos dikon? Pasobra mi mak mas hopi minister. Bosan tin mak sa esei. Pues e no sosodé promé, awor ku 54 aña, seis aña pa paga mi hipoteka, lo no bai sosodé tampoko. Mi ta kontento ku loke mi tin. Esei ta e garantia. Hopi felis ku loke mi tin. Bo kontesta Simpel, mi ta koloká mi pèchi tambe kaminda ta yega. Anto for dje ora ku yega nan tin mak sa tambe. Nos lo bai studia formula for di awor bo tin bo san tin makisa pa viaha menos posibel. Pasobra kada biaha ku bo viaha bo ta gasta geld. Ami no ta interesa den gasta geld ey. Ki me abo ta bisa den abo? Si, ki ta pasa? Mi ta mak bis'é awor ku covid a bini dan, bon danki Dios no, nos bisa danki Dios nunka na covid. Pa motibu di covid ta tin menos viahamentu. Anto hopi biaha nos no ta mira e avanse di e sindikato den e viahamentu nan ku ta tuma luga den pasado i pasado resien. Ken mi ke bisa esaki? Nos ta afiliá na diferente órganonan sindikalnan riba nivel mundial, regional ku tur eseinan. Pero hopi bia nos mi ta mira ku hendenan ta postulá nan mes òf ta aseptá presidensia ta pa kada bia nan tin ku viaha i òf bai afó anto e orashon mes bo no mira avanse di dje. Anto nos papia ku nan ke abrí sin ke tila yuende nada anto e kos nos lo evaluá un par di tempu ku no ta bai tuma lugá. Afo lo keda afiliá na e orashonnan aki pero awor aki nos ta sinti tantu problema den kas ku tin ku bin un sese un paro un ratu na viahamentu. Pasobra esei no a yuda nos bai dilanti. Esei ta, bosan tin makisa esei tambe. Cuestiona mi bek si mi bira presidente mañan, enton bosan tende mi a viaha tur kada bia mi no tei. Si bosan tin makisa faya awor aki dos bia pa aña mi ta bai afo, pasobra mi tin famia den exterior. Si, si. Mi, ora mi tende bo papia ta nifica cu bo a comprende mi pregunta perfectamente. Correctamente. Si. Anto, mi ta contesta bo completo. Mi ta kere tin bia ta vervel, pero tin makisa si kada bia cu un hende viaha di bestuur of un consehero, Nan ta haña pasashi, transport, etcetera, etcetera pagá i 90.9 bia por shento e ta sobra sean bin gas kuné den su man. Sí, korekto. Um, bo sa un de un de viahenan ku semper bai ami a kuestioná den AFO ta por ehèmpel um, e asuntu di bai Genève ei. Mi ta Mi ta sigui, mi ta bisa mi mes, Bon, ta kiko e membresia tin di ganashi ku tur aña huntu ku Minister di Asuntunan Sosial i Laborio Sosial, Presidente di AFO i otronan ta bai Genève pa bai konferenshanan di labor, siendo ku den nos pais nos tin masha. Wak un lista ku mi a pasa riba dje aworati di konvenantnan ku a wòrdu firmá. Ta kiko nos a bai Genève anto? E ta un tema fafelo, mi ta bisa bo si. Un organisashon ku ta respetá su mes, ku ta sigui desaroyo si, mester ta afiliá na sierto plataformanan pa bo sigui desaroyo riba nivel mundial. Pero tin mas manera pa hasié, pasobra nos biba den un mundo di digitalisashon, tòg? Ke si no mester mester ta físikamente aya. Ta si tin firmamentu di un dokumento un bia, ok, mi ta bisa bo ta bai. Pero loke bo ta bisa e por bira muchu mas ménos, pasobra awor tin mundu di e mundu globalisá, digital, tin ku kohe su auge awor aki pa e kasonan ei tambe. So ta broma ku digitalisashon, pasobra bo por usa digital tambe pa bo no enfrentá bo miembronan. Por ehèmpel, nos a tin último un kongreso, nos a respetá, el a bai bon, ta tin su fayonan, pero ta ta un eksperensia kaminda ku kongreso tuma lugá manera digital. Pasobra ta tin e eshu di covid, e pandemia. Pero esei mester sosdé ora den kasonan ekstremo so. Pasobra nos tin ku bini den sala wak ku ta den kara i kuestioná otro i hiba debatenan na nivel. Pasobra trai pantaya mi por bisa bo tur sort di kos. Den kara e kos ta un otro un kultura ta un enanan. Dus mi ta respetá esei, mi ta biba ku e parti digitalisa digital tambe. Pero loke bo a kai bisa hoy ta bèrdat di bai evaluá mester mester viaha tantu biaha asina bèrdat. Sí, sí. I hende por kuestioná esei pasobra despues Tin bia un hende bisa, bo ta papia ku mi pasobra bo ta aki banda awor aki. Ora e bolto, e maneho ku nos ta bai hiba ta bai wòrdu pone riba papel i hende por mira tambe kuantu bia nan presidente a bai i na unda nan a bai i asta ofisina i back office mester yuda formula kiko e hende a bai hasi afó. Duna kuenta i rason. Ma e diferente reakshon di Curtis Sainpal ta papiando over di brandweer, ku brandweer ta sostené bo i ta pidi bo tambe pa bo pasa na brandweer Rio Canario, Barbert Steenrijk, pa splika mas di bo bo pensamentunan. Dus esei tambe ta un reakshon ku nos a risibí awor aki di e plataformanan ta warda bo aya na na serka nos bomberonan. Hopi agradecido, berdad. Tin cu bisa esaki, hopi agradecido na e e yamada. Ta un reto cu nos tin, nos lo no hacié e parti di eleccion y so. So despues di eleccion mester periodicamente evalua. Bo por bay tur ora pasobra ta hopi trabou tin, pero periodicamente bo mester por sa ki ta pa biba bou di miembronan. Esey nos lo haci sigur pa e parti Boneiru cu Sint Maarten si mi no sa ainda con Físicamente nos lo yega einan, pero nos tin diferente hende ku nos konosé, nos lo eksponé dokumentashon, nos lo bisa ki nos ta bai hasi. Pero enan di brandweer por konta, por konta realmente ku nos lo bai e kazèrna, e kuater kazèrnanan, si mi no ta erá, nos tin Sterek, nos tin Barber, nos tin Rio Canario, nos ta bisa hoy si, anto ku Montaña. Montaña, anto Punda, no? Si, otro banda, sorry. Sí, otro ah, Mundo Nobo, sí, Mundo Nobo. Sí, Mundo Nobo, sorry, sí. Sí, correcto, sí. Ok. Mi, mi, ta hopi agradecido pa esei. Mi, no mi, lo mi hasié, anto esaki lo tuma lugar sí, despues di diesun di juni, lógicamente. So, einan nan tin rueda di prensa, Comisión de Elección declara eh, elección habrí. i tur hende sa kuantu kandidato tin i nos lo pasa i a interkambiá ku tur servisio te kaminda ta alkansabel pa nos. Nos yega nos parti final. Laga nos bisa 25 di yüni bo a sali komo esun ganador di e elekshon pa ABVO. Kiko ta e promé promé akshon ku lo bo tuma komo presidente di ABVO? Promé akshon ta un quick scan di mi organisashon. Bo a bisa algu hopi importante awey. Un quick scan di e desaroyo den CGA, un quick scan di e partinan di posishon hurídiko, JBT, komo bisa bo, e parti di huristanan. Anto un quick scan tambe di e fórmula di diálogo ku nos a hiba. So mi tin ku bisa bo, tin hende serio den direktiva di ABVO. Hopi bia ora ku un mandatario no ta funshoná, no ta kumpli ku palabrashon, frustrashon ta grandi si ke miembro di direktiva, e ta bin basa ke miembro komo si fuera ku niun hende den direktiva no ta hasiendo nada. Esei si mi bis'é mi ta hipókrita, esei no ta bèrdat. Diferente bia tin logronan, pero e miembro no ta bin bèk pa bisa bo esei si. Esei tambe nos tin ku remarká si. Nos na Kòrsou ta mal den bisa danki. Nos ta sostené opinion di Trai Cortina, tin kos ta funshoná, bèrdat tin bia e parti monitoring, e parti di e parti di korespondensia rápido, esei a floha poko den nos direktiva, pero mi tin ku bisa ku basta kos den Trai Cortina, tin bia tin logronan personal ku bo no por bini dilanti kuné. Pero realmente lo mi hasi un quick scan, Mi tin den mente y mi por saca e prome cu ora pasobra mi bisa bo ta den un campaña awor aki, tin bia bo tin wak bon, pero lo mi no tem tambalea pa pone riba papel cua ta e structura cu nos ta bay usa, den cua direccion nos ta bay hinca e e energia input, manera bo bisa e prioridad, e lista di prioridad, Cual lo hiba nos berdad pa hiba nos den nivel caminda nos solucion mester ta bek. Esey nos no duda pasie. Anto mi no ke bay si sin bisa esaki. Mi sa cu cuanto minuut mas mi tin. A dal bay. Mi tin cu bisa esaki si. Awor aki, bon pa bo sa meneer Kratz, tin un caso den corte contra di e circulario di e minister di BPD dje seis di juli 2020. Te paso despues a logra 30 di december Tra un lei, un landsverordening, inkorting arbeidsvoorwaarden 2020, ku a kòrta tur kondishon di ámtenar. Anto de paso mi ta bisa bo dia 2 di novèmber gobièrnu a firma, Gabinete Rhuggenaath a firma, a firma e parti di e landspakket ku e minister, staatssecretaris Knops. Den dje ta pará ku e medidanan mester 10% ku ya kaba akort, e groeiakkoord no ta riba mesa, pero tòg ta a base groeiakkoord i pandemia, bo a kabe pasa un lei dia 30 di dezèmber. Anto 2 di novèmber bo ta firma, firma un karta ku ta bisa bon kla, e karta bo sa poñ'é, subi, wak e 2 di novèmber, karta ka bai Tweede Kamer, kaminda no ta papiando mas di dies dos i mei sino dies. Awor kua e ta? Dies dos i mei, dies sirkulario promé, despues un landsverordening ku no a trèk in tampoko. Un landsverordening ta muchu mas haltu ku un sirkulario. Pero a usa algu ilegal pa kòrta e voorwaarden pasobra a bin ta keda sin paga nos loke nan ku nos ta tin derecho riba dje, no a pone fecha, nos ta den korte awor aki. Es ta bon pa bo sa esei. Nos lo sigui bringa, sea den direktiva, pafó, grupo di servisio, nos lo keda kana kaminda aki te final. Pasobra bo tin maki sa ku ta un grupo di akshon a instalá dia seis di ougùstùs último na PFC, ku awe nos tin un chèns chikitu kontra gobièrnu. Pero si e plataforma sindikal ei di CGA no a pone un frente fuerte kontra e sirkular di minister di BPD. Esei ta un ehempel bo mira bèrdat CGA no ta funshoná optimal. Sí, sí, papiando di di henter e situashon ku Knops aki no, echo ta ku por ehempel awe ta sa ta surgi ku Knops ta para e e próksimo tranche pa ku pais Kòrsou, pasobra e situashon òf Kòrsou no a kumpli. Bo ta kere ku tin espasio realmente ni maske bo san gana e kaso mes pa gobièrnu hala atras tipo di desishonnan aki? Mi ta bisa bo esaki, si bèrdat tin boluntat polítiko i un revishon finansiero serio, bo ta papia di kapital. Mi ta duna un ehèmpel kòrtiku. Si ta shelu mi mester pa mi salguardiá mi finansa na mi kas, un ehèmpel mi ta duna, 5 shen pa luna no ta yega mi mas, ta 6 shen mi mester, e shen eldu ei tin hopi ehersisio ku mi por hasi ku mi ta haña mas ku shen. Ta dikon ta e empleado públiko ku ta yuda bo goberná e pais aki ta riba su lomba bo tin ku baha i kòrta dje forma ei i tan feros. Mi tin ku bisa esaki, hamas nos a pretendé di haña tur kos pareu. Pasobra si e ta un debe, si bo ke paga den tranche tambe e ámtenar lo aseptá esei. Pues tin hopi fórmula ku nos por bai usa. Nos lo hiba sierto diálogo di komishonnan ku gobièrnu. Nos ta komprondé e situashon di pais bon bon. Nos sa ki a pasa tambe, e parti di fiskal belasting ei, kual ta un un problema masha grandi den nos pais, ku hopi hende ku ta bula pipa, traha struktura pa keda sin paga belasting. Ámtenar pa apenas un par di miyon ta pasa den e situashon aki, ta pèrdè esun tiki benefisio ku tin. Anto mi ta tene mi kurason awor aki, pasobra yüni a yega, hopi ámtenar ku no ta kera sa di akshon ni e marchanan, pasobra bo tin mas bisa Krats ku 3 di sèptèmber nos a marcha bai, mi sa bo ta kòrda e representashon di Hulanda den Skalo. Sí. Kaminda einan mi tin ku bisa bisa kos manera ta, nos por skonde, su kusa gaba su mes e e posishon di Selikor i e dienst di prison tabata esnan mas eminente ke ka karga e manifestashon ei kompletamente. Pero e kos tin su motibu tambe, pasobra direktiva di AFA no a kampañá pa mobilisá tur su miembronan pa nan ta riba pia. Nos no haya koperashon dje den. Entonces e ta ku nos ta bisa. Nos ta hasi hopi yamber. Ke ese asuntu di Che Koho foi trempa nos a siguiele, nos a partisipá den e marcha dia 3 di sèptèmber ku tur fervor, pero no ta tin un follow up tampoko riba esei. Sí, sí. Ta asina la bai. Ok. Señor Martina, masha danki mes ku bo a duna nos bo tempu. Mi ta spera ku e miembronan i tambe demas a konosé bo mas i komprendé ki bo ta para p'e pa loke ta trata elekshon próksimamente presidente di APFO i duna bo e sosten mas ku klaro nesesario. Nos ta bai hasi nos bèst pa nos por haña e otro kandidatonan tambe. Así es, así es. Kombersá ku nan pa nos por skucha tur hende su pensamentu pa ku sindikato i mi ta spera ku nos tambe tabata transparente ku bo den e preguntanan awe. Mi a apresia esaki, enton mi tin ke bai sin bisa esaki. Anto realmente ta nos forma di biba, ta nos filosofia. Anto mi tin ku bisa bo esaki. Ta un dicho ku mi a sinti mi mes, mi a haña mi mes den dje, pasobra biba pa otro no ta un regla di naturalesa. Kere mi bo ta haña hopi bendishon. Awor aki durante e kampaña aki mi a kuminsá eksperensiá kuantu feedback mi a kuminsá haña di hendenan ku atraves di años bo a yuda nan sin un interes propio. Anto mi tin ku bisa bo esaki, e dicho aki mi ke sera ku nes nek. Esun ku no ta biba pa sirbi, no ta sirbi pa biba. Sí, korekto. Esei ta nos filosofia di bida pa 50 i pico aña kaba. Sí. Hopi Nos por cambia mas, nos no por cambia mas. Hopi danki realmente ku bo tabata huntu ku nos awe. Ami a konosé, na mi bisa asina aki, ami a konosé awe ta ken ta e yònkuman, e kabayero ku ta grita den notisia kada bes ei. Mi a konosé otro un banda di bo awe, anto mi ta masha kontento mes di por a hasi esaki. Mi ta spera di mira bo mas bia tambe serka nos akinan. Sí, realmente mi tin ku bisa esaki. No tene miedu niun hende ku mi ta bini di sektor di prizòn. Se palabra prizòn ta kai manera pisá. Mi tin ku bisa bo den tin hopi kos humano tuma lugá, hopi profeshonal ta un hende yamá so pa hasi trabou. E kere di kurason, hopi kolega di mi ta pasa den hopi kos, ta di kurason nan ta hasi e trabou pa komunidat. Mi tin ku bisa bo, presidente bini for prizòn no ta nifiká ku ta pa prizòn lo e traha. Prizòn lo no kai nunka, esei ta keda den mi kurason, pero lo e traha pa tur sektor ku mesun fervor. A pesar e plataforma ta pa scucha tur sector, tur islanan, tur miembro di APFO. Sí. Nos lo invita un dia pa nos papia riba prizon, pasobra ora mi mira prizon aki na Hulanda, mi kumpara na Kòrsou, realmente mi ke pa un dia Kòrsou tin un prizon manera tin aki na Hulanda. Bon, e dia ei nos lo papia, anto trobe e seis leinan di prizon lo bosan konosé nan. E plataforma kon ta reuni ku minister, ta ki a sosodé tambe, e track record, e lista di prioridat, lista di logro tabata nihil e lastu kuater aña aki, dus lo bo sa trobe kon esei a kana, anto kiko nos tambe ta mira pa futuro. Ok. Señor Martina danki, tot un bia. Danki na bo, mi a disfruta realmente, mi no a arpenti en absoluto di a para tur mi kosnan di hasi pa kombersá ku bo. Mi ta hopi agradesido na bo persona. Masha masha danki. Masha masha danki. Ok, danki. Chao. Esei tabata Albert Martina, kende ta kandidato pa presidensia di APFO den próksimo elekshon pa APFO. Sonan ami a disfrutá sigur dje kombersashon awe. Mi ta spera ku bo tambe a siña i konosé mas. Mi ta kere ku tur hende sa kon krítiko nos ta riba sindikatonan riba plataforma aki. Pues e komishon aki sigur ta duna un aliento pa mira ku he pa tin perspektiva i lokualnan ku nos ta tackle riba dje, lokualnan ku nos ta hama riba dje pa ku sindikalismo ta resultá awor aki hopi bia ora ei lokual ku nos ta skibi tambe bia nos ta tin rason si mi skucha Meneer Martina su splikashonnan. Tin hopi kambio ku mester tuma lugá den sindikalismo. Mi ta spera awor aki ku AFO realmente lo haña un presidente ku ta bai traha pa su miembronan, ku ta bai traha na benefisio di Kòrsou i mas importante un presidente ku regularidat komunidat lo tende di dje. Tin hopi kos ku ta bai bon den sindikalismo, pero tin masha kos mes ku mester wòrdu kambiá. Ta un dje kosnan ku mester kuminsá kambia hopi lier sindikalismo yama ponementu di pia pa otro. Anto esei ta bin kai bèk riba e palabra ku mi a usa ku ratu pasá, ta honesto ku otro. Si nos kuminsá pa nos ta honesto ku otronan, nos lo bai hopi dilanti. Ami no tin e mihó eksperensia ku APFO, pero mi ta respetá su direktiva i mi ta respetá kada ken ku ta postulá nan mes i mi ta spera ku un dia realmente nos haña un presidente ku ta bai saka e sindikato lag'é kuminsá krese bèk. Paso e sindikato ta nesesidat di esaki. Mi ta bai aserká mi persona di kontakto den APFO pa wak si otro siman djarason nos lo wòrdu papia ku un persona di APFO atrobe pa nos por mantené e neutralidat i tambe entrevistá tur hende ku ta bai elekshon próksimamente. Mi ta kibuká 25 di yüni próksimo tin e elekshon. Shonnan tur danki di tabata huntu ku nos, danki di a sigui nos. M'a komprendé ku mañan ku Dios ke tin huma blanku aya na Kòrsou. Ami ta kla pará pa wak si esaki ta tuma lugá. Mañan ku Dios ke mi ta bai sigui hopi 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 djaserka e reunion aki den Tweede Kamer. Reunion digital e ta relashoná ku diferente punto ku tin djaber ku nos situashon den islanan Aruba, Kòrsou, Sint Maarten pero tambe bes. Un reunion ku lo ta basta kayente mi ta bisa bo mañan ku Dios ke den Tweede Kamer. E situashon pa ku señor Knops no ta birando mas mihó. Si bo wak riba nos Facebook, mi wak un rato una mi ta haña post ei. Enton mi ta compartié cu bo mesora. Mi ke bo bai busca bek riba nos Facebook, busca e post aki, bo ta hañele mira diferente e topiconan cu lo tin mañan cu Dios ke. Den Tweede Kamer nos ta publica tur e e agenda ke men di busca e post aki bo mira, bo busca mañan pa bo mir'é, anto bo ta mira mesora tambe detayesnan cu lo tin mañan cu Dios ke den Tweede Kamer pa cu e diferente islanan tantu bes pero tambe Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Tur esakinan ta papia di plakanan den entre otro e situashon aktual di pandemia, fondonan ku mester bai paisnan si òf nò, i tambe mas ku klaro e situashon pa ku na mi un ratu ku tur rèspèt kompadre Knops kon ta bai atendé i sigui etcetera. Ke men mañana Dios ke konta ku nos ta informá bo segun ku e dia ta bai riba tur esakinan. Abo tambe wak pa bo ta huntu ku nos, wak pa bo ta den sintonia di nos paso anytime no spanta si bo haña nos na trapi di gobernador. Chao, te mañana Dios ke.